nalowe wawatu boss ndekutsegula tumodzidzimutsana simungatsegule bwinobwino chitsekocho pepani kwambiri boss pepani kutsekaso modzidzimutsana ndiyati pakugolo kuti tikulembeni ntchito muzingotidzidzimutsatu pa pepani kwambiri big man pepani zangochitika zakhaleni pasi takulandirani munchipinda chino cha mainterview mupange changu panjapo pali anthu ambiri makamaka bige munakakhala kuti simuli bwino simunakabwera ku mainterview koma ngati mwabwera ndoti muli bwino ndiyati tisachedweso nthawi ndizopatsana moni tingopita straight ku mainterviews. Okay. Yes, inoyo dzina lanu si Daudi. Mwadziwa bwanji bwana? Sono ukafunsa kuti ndadziwa bwanji uthandauza cha? Chifukwa sinakuuzeni ka. Asiye wina lesa amene amukubwera ku mainterview kunoko tamuyitana ndifeyo sandifunse mafunso opusa. Paja mwachita kuti itana naiwaladi. Mukabwera tumochuluka nzeru rifeti tikuchulukira ndiso ni nzeru ndeto wane kuti IQ option ndiye ndani. Mundikhululukire nangobalalika chabe bwana. Chabwino position imene takuyitanira ndikunako kuti mubwere ndi kutchedwa general fitter kusonyeza kuti munthu ufunika udziwe china chilichonse. Ndiye tikufunsani mafunso mbali imodzi funso limodzi. Tiyamba kufunsana za music industry mpaka timalizira zakuchani zaku Bible. Ndiye tisachedwe. Funso loyamba ndilibe nthawi titero basi. Okay, chifukwa chani oyimba waku Malawi kuno amazitchula kuti wiki se malo mwa month se kapena year se chifukwa chani anasankha kuti akhale wiki se? Ndalepera. Sungadziwe ngati ukukanika kulumikiza bwinobwino dressing iyo pamene chishati cha orange kuvalira bota ya red iwewe mankhwala wa amoxicillin basi zilibe ntchito poti kuvala so ndi ati ngati sumatha basi tikupitirira. Tibwere kumbali za kukhudza mayina atsikana. Nchifukwa chani pa dziko lapansi pali dzina lokuti Liza mwalo mwa Seketsa? Imeneyo soto yandivuta. Sungadziwe chimene ungadziwe ndi chani? Siku chimene ukudziwa iwe ndikukula mtima kumangodzidzimutsana maofesi a anthu kupepera. Ngati sukudziwa zokuti mano wako ayero kuti utsuke kuti uyere usukutsukira ko gate ndo ungadziwe za mayina. Tikupitirira basi. Tapapa tikupita noko kunkhani za maboma aku Malawi kuno. Kodi iwe mmene ukuonera kuona kuti afisi yako ntchewu aja pano pali kuti chifukwa ndikamadutsa kulibe kwa afisi iwo kunchewuko ukuona kuti anapita kuti? Sindingathe kudziwa big man. Sungadziwe ndi chani chimene ukudziwa iweyo kupatuka kuvala sapato zoopsezana chisapato pointa choncho kuti ukumane ndi nzako suzalipweteka pa kampani pano. Muzitsanzika kwanu osamangobwera kuno kumafunika zinthu zi ma-interview nawo olo dressing yakanika chipointa choncho zibwera panopa ndikupangitsa kuti ukhale panopo ungagwire ntchito ndine iwe opeperete. Tipite ku chigawo cha mpira ifanye nyamata nalisa ameneka azotsata mpira. Chifukwa chani timu ija imatchedwa kuti Real Madrid mwalo mwa Ngoni Madrid kapena Tumbuka Madrid. Masewera ampira lusindi matsata. Iwe chimene umatsata ndi masewera omazangodzidzimutsa anzako m'maofesi opepera iwe. Timalizire ndi Bible fangati sukudziwa Bible ndekuti basi ife pano timafuna anthu opemphera ndete malizise ndi Bible. Kodi nyanja imene anaenda ambuye ija munali nsomba zingati? Munali nsomba zingati? Ukuchita kuoneka kuti sungapemphere basi ma-interview athera pomwepo zikatheka in 24 hours kuti muzambe ntchito basi tsiku labwino.